Hello, sopi u le naote, tuni hin khosunga gollhangpa le lhominu kilungset part 2 sei dinga comment a aha kimuto dungjuiyin, eihon jong part 2 ana ngaikhom kit diuvin ikitem soh kei uve. Chule part 1 ngailou lai nahile, a link hi description le comment section a kahin koi ding ahin, lut in lang ana ngai masa le chun thusim ache dan nahin hetthem ding ahi. Tun eihon jong thil dang seibe louva athusim langa ana lut pan tau hite. Khosunga pasei jong lungset hinkho ana mankhompi, alungset Pahjem hinkho puldouna a ahin man jing phatnin, aman jong alunghelna le angaina bana din khosunga nungah khat toh ana kicheng tan ahi. Hitichun phat le nikho kum le lha achal bangin, pasei le ajinun jong cha numei hoitah khat hi ahin neilhon phatnin, amanin jong chanu melhoitah aneilhon chu amin Lenchonghoi ana sah lhon tan ahi. Hitichun Lenchonghoi jong ahung let them phatnin, anoiya um ding sopi pasal khat hi ahin nei tauvin ahi. Asopipa min hi ahile Thonghao akiti in ahi. Pasei le ajinun jong chanu melhoitah khat le chapa melhoitah khat anei lhon jouvin, khosunga vaihom le thunei pena pang haosapun jong atuhna haosa khosung vaihoma ana panna phat le ni kum le lha achal phatnin, ama jong tehse hinkho ahin man phatnin, ama khela pang ding cha pasal aneilou jeh in, aman jong apanna mun chu dalha ding ahitah jeh in, khosung mipiten haosa kilhenna ahin nei tauvin ahi. Khosung mipiten haosa kilhenna ahin nei phatnin, masanga patna khosung ana vengtup le khosung huhdoh a ana pang pasei chu khosung mipiten ana deilhen u toh kitoh in, haosapun jong khosung mipite huhdoh le gamsung huhdoh a pang ana hi jeh in, aman jong aban phat jongle ama jal a khosung kivaihom dan anop ding dan le khosung akivengtup theina din, haosa kilhenna a pasei chu puidoh dinga pha ahin sah tan ahi. Hitichun haosapun jong ahaosa tuhna mun atuh jou lou ding phatnin, haosapu jong khosung mipite anga adingdoh in, khosung mipite jah a chun, tuni nikho a pat khosung vaihom le khosung kitup theina dinga vaihoma eipanpi diu, chule masanga pan khosung ana huhdoh kachanvou chanlou ding, keiman khosung mipite anga lhatdohna kanei tai. Ama chu khosunga amin chu Pasei akitin ahi, tin haosapun khosung mipite anga aphondoh jouvin, khosung mipiten jong pha asah jeh un, haosapun asei jou toh kitoh in a-aokhom un, haosa kilhehna anei phat un, khosung mipiten gancha athat un, khosung mipiten jong lomla asakhom un, dahpi achom un, jubel atungkhom un, amahon jong kipah tah in jan a chun lhummei asepkhom un, alamkhom un, a-aokhom un ahi. Hitichun phat le ni achal bangin khosunga haosa chu koima dang hitalou Pasei in ahin tuh phatnin, khosung kivaihom dan jong anom in, khosung mipite ngailut jong ana chang lheh jengin ahi. Alangkhat a Thonghao le Lenchonghoi jong chapang cha ahi lhon nalai jeh in, kingailu tah a ahung kivop khom lhon jengin, Thonghao in jong mi khat hi apa in a aum pet na hin, insunga akisah lelna ho abe lel in, nilhah langa chun apa hin in ning langa gammang sung lang ajon phei in, gammang sung lang ajot phei Thonghao in jong amumu in, apa nung chu guhthim a ajui tan ahi. Alangkhat a apan jong a inkhel lang uva gammang sung alhun jouvin, song kikoina sung lah chu aman jong aven. Song ho chu aphongdoh in, aphohdoh jouvin, chomkhat chu atou den in, chomkhat jouvin apan jong gal a pat na chun thingdoh ho agachom khom in, song akibilna sunga chun thingdoh ho chu akoi lut in, song ho chu ale koi tup kit in ahi. Hiti chun Thonghao in jong apa umchan chu aven ahile, apan ipi abol ham jong ahepon. Song ho umna sunga ipi aboipi hidem tin, niseh a chun apan nilhah lang seh le agajot phei ji chu aven. Aman jong nikhat apa hetlou kah a che ding, amun a chu ipi um ham vet ding anom lheh tan ahi. Hiti chun phat le nikho achal bang ahin, nikhat hi Thonghao in jong a unu le anu le apa aumlou pet ahin, apan ajot jina gammang sung lang chu ajon phei in, apan song kibilna sung aphah phat a chun song ho chu aphongdoh in ahile, song ho kikah a chun tui achimset khat hi akivei chu amun. Aman jong aven ahile, tui chu aducha lheh jengin, chomkhat tobang avet jou ahin, hiche tui theng chu donnomna le duchatna ahin nei phat in, Thonghao in jong akhut na chun tui chu athal in, aman jong akhut na pat in hiche tui theng chu adon tan ahi. Aman jong adon jou ahin, apan ahin mudoh kha ding ham tin, song ho chu ale koi in, in langa chun ahung kile kit tan ahi. Alangkhat a Thonghao in hiche tui theng ana don chu tui theng maimai ahipon. Masanga pasei in ji ana nei masa lhominu tahsa chung le akivuina lhan chunga kon lhomi tui hung pot chu ana hitan ahi. Alangkhat a pasei jong chapang cha ahi nalai vangin, hiche tui ana don jouva pat ahin dan le akhan dan ajat chom in, atahsa chu ani ni a akhang tultul in, ama jong atahsa akhan keu seh ahilouvin, abol lang langa ahat lheh jengin, aloi le apaite toh akichep khom jongle, lhai lang hen lang, gam a ache jongleu, aphajou kiti koima ana um pouvin ahi. Hijeh chun aloi hon jong pasei chu ana kicha lheh jengun, ana ja lheh jengun ahi. Alangkhat a pasei jong chapang cha ahi nalai vangin, gam a kichep ding le gam a um ding ti bou chu alunga agel in, niseh le aloi ho toh gam a sahol ding le vacha hol dinga ana kal chung jiun, Thonghao hi ahung kile lang teng, vacha len tahtah jong ahin kap lha jin, akap lhah seh ahilouvin, ama hi thing le kal jong athem lheh in, alhai le achop jong ahat lheh jengin, hijeh chun mihem toh jong akilou ji pon ahi. Aloi hon jong pasei umchan chu ave jiun, anungjuia atha anom jiun, pasei in vacha len tahtah le sa amat jongle aloi ho akihoppi jin, aumchan le akhanchan khosunga seilou dinga aloi ho chu atem ji tan ahi. Hiti chun phat le nikho, kum le lha achal bangin, Lilchonghoi le Thonghao jong akingailu lheh jing lhonin, Thonghao in jong vacha akap ho le vacha amat ho chu ahin kichoi jin, a unu kom alhun teng, "Ka u, ka u Lilchonghoi, hiche sa hi kahin polut e, tuni lhah kihon u hite," tin a unu apele jin. Hiti chun sa akihon khom jiun, alangkhat a pasei jong nidang toh abah talou vangin ahat lheh nalaiyin ahi. Hijeh chun aman jong achanu le achapa chu aven, akichon pei lheh jengin, achapa hin ache jina a ajinu lhan chunga hiche tui theng chu adon lam jong ahepon, ama hin achapan vacha le gamcha ahin mat ho chu jan teng akihon khom jeh un, kipah tah le lungkitoh tah a ahung cheng khom un ahi. Hitichun, phat le nikho achal bang ahin, Lenchonghoi in jong nikhat hi asopipa thingpu dinga apuiyin, gammang sung alhun lhon jouvin, amanin jong gammang sunga hin thing ahin tan lhonin, sun a chun Lenchonghoi in jong alel le achol toh ahile, agilkel phat a chun asopipa koma hin, Kanao, gamsunga theiga hin hol lou, theiga ne hite kagil akel e, tin asopipa koma asei chun, asopipan jong, Ka u, ka u, hilaiya ana um in leng keiman theiga hin hol ing katin, nang ana kichol don, thinglim noiya ana potdoh ahi beh in, tin asopipa jong gamsunga lhathei mi tah le gamsunga jong olmo lou tah a chat ahi jeh in, gamsunga chun achom in, aman jong amun mun a chun theiga ahin hol tan ahile, munjang sung khat a hin theimi phabep pi aga chu ahin mun. Aman jong theimi sanpipu aga chu adel phei in, theimi phung a chun akal in, theimi ga chu ahin louvin, a unun aneh khop set ding alo jouvin, a unu umna lang jona ahung kilen, a unu kom apha a chun, a unu chu theimi apen. A unun jong kipah tah a chun asopipan theimi alopi chu ane tan ahile, aman jong adu lheh in, Kanao, hoiya nahin lah ham, atui tave, tin theimi chu aneh pum in, chomkhat akichol don, a unun jong, Boi, nangin jong naneh lou ham, tin adong tan ahile, Thonghao in jong agilkel lou jeh chun, Heu, aphunga kahin neh valset ahitai, nangin nadei jat jat neh o, tin a unun aneh a chu aven. Aneh jou ahin, amanin jong thing chu ahin le tan lhon in, pohkhop set ding atandoh lhon jouvin, in lang jona ahung kile lhon tan ahi. Hitichun, phat le nikho achal bangin, Thonghao in jong a u Lenchonghoi hi alungset lheh in, angai ji lheh jengin ahi. Hiche banga chun Lenchonghoi in jong asopipa Thonghao hi angailu lheh jengin, akivop khom lhon le midang ngaicha louvin nom asah lhon jin, hijeh chun Lenchonghoi toh Thonghao jong niseh le thingpu dinga gammang sung jona akal chom lhon jin, gamsunga theiga jat chom chom Thonghao chun a unu dinga agalopi jin, a unu chu anehsah jin ahile, a unun jong adu lheh jin. Hijeh chun Thonghao chu phat cheh a akipui ji tan ahi. Alangkhat a Pasei le ajinun jong achate ni kitoh tah a akivop khom lhon a, koidang ngaicha louva hinkho aman khom lhon chu agel in ahile, atha anom lheh lhon jengin, alangkhat a phat le nikho achal bang ahin, Thonghao jong gollhang tobang chu ahung hitan, alangkhat a Lenchonghoi vang nungah lhingset ana hitan ahi. Angai banga chun Lenchonghoi le Thonghao jong gammang sunga thingpu dinga ana che lhon jin, abang le toh dang dang tong din ana kondoh lhon jin. Khosung mipiten amani ucha hinkho man dan le akingailut to lhon dan chu abe un, kihilna le kitilkhouna jong ana nei ji un ahi. Hitichun, phat le nikho achal bangin, Pasei le a insung miten jong lungkitoh tah le hinkho nom tah a ahin man khom jing lai un, jan khat hi Pasei jong ateh nungsang ahin, jan chu nom tah a akichol don ahile, jan mang kidang tah khat hi ahin nei tan ahi. Ajan mang a chun gammang sung mun khat na ana um in, amapan jong gal lang avet jing lai hin, sakol kangtalai gin le sakol ham gin ahin jan. Lungdong tah a angai pet lai tah in, gal langa kon meilom ahung kitol in, hiche meilom chun ama umna kom ahin phah ding kon ahin, meilom lah a kona lengvon a kivon sepai mi phabep pi toh sakol kangtalai chunga chun gollhang melhoi tah khat toh upa ahan thim khat hi hiche sakol kangtalai chunga atou puma, amaho lang jona ahon chu amun. Sakol kangtalai a hung hon jong ama umna ahin phah phat un, sakol kangtalai chunga tou gollhang pa le upa ahan thim pa jong atouna chunga kona ahung kumlhan. Akivon dan le kisep dan chu Pachei in nong aven ahile, leng sepai te ahi ding chu ahen. Hichun gollhang melhoi tah pa koma tou upa toh kilou asah pa chun Pachei chu ahin houpin, O ka gal a um, mihem lah a vaihom a pang leng haosapu, nachanu hin ka gamsung uva hiche theiga ka hon lai sung uva pa aga hoi tah a chun leng dinga thao kinu ahi tah jeh in, hiche theiga chu ka chapa ji ding nu toh akikhut jopna dinga hiche theiga hon lai sunga kikoi chu nachanu in ana neh khah tah jeh in, nachanu hi ni 10 jou le nanghon jong ka chapa golvah nikho ahi tah ding jeh in, nachanu hi theiga anehna muna neihin lesol angai tai. Chuti ahilou le nachung uva lunghanna hung lhung ding ahi. Hijeh chun nachanu ka chapa ji dinga hin pedoh tan, chuti ahilou le mihem te le keiho ikilungnop mo to diu ahitai tin thupi anei jou uva chun Pachei jong a imutna a kona ahung kingkhang paipai in, akinkhah jou uva hin ajan mang chu ahin geldoh in ahile, alunggel anommo lheh jengin ahi. Alangkhat a ajan manga hung kilah te chu gamneite hi dinga agingmon, aman jong gamneite ahi ding ahet phat in achanu chu apetpetna akoudoh in, Lenchonghoi jah a chun, Kacha, kacha, Lenchonghoi, gamsunga nache phat le theiga naneh ji em tin adong tan ahile, Lenchonghoi in jong, Kapa, gamsunga kache phat le sun an dinga kigilkel teng kanaopan theiga ahin lopi jeh in, hiche theiga chu kane ji e tin apa adonbutna chun apa chu alung akham lheh jengin ahinla, achanu anga chun thilsoh umchan chu ahetsah nom pon, alunggel a achanu ni 10 jou le gamneite lengpa chanun adei lhel le apehdoh dinga vailhahna anei tah jeh un, alunggel chu akicholdo mong mong tapon. Ama jong alunggel kicholdo lou toh ahile, achanu khat athisan a peng gamneite apehdoh ding chu agel thei mong mong pon. Hijeh chun alunggel achol lheh jengin ahi. Aman jong lunggel ngahna ding anei lou phat in, ajinu koma chun ache phei in, jan manga agamneite hung kilah dan le achanu le achapan gamsunga theiga ana lo lhon a, hiche theiga chu Lenchonghoi in ana neh kha ahi dan le, hiche theiga chu theiga maimai ahilou dan, gamsunga lengten thao ana nusau, achanu toh kicheng cheng hiche theiga chu aneh uva ahile, lengho lah a jong leng thupi tah ahi ding, jan jong anei diu hijeh in, hiche theiga chu achanun aneh khah dan ajinu koma aseipeh chun, ajinu jong alung akham lheh jengin, ajipa jah a chun, Tun ipi ilo ding hitam? Ichanu hinkho lah gamneite apehdoh ji lah aumpon, kalung akham lheh jenge tin, alungkham lhon akibelap jo tan ahi. Hichun khosunga haosapu Pasei in jong lungkhamna ding le ngahna ding dang ahet lou phat in, aman jong thempupa chu ahin geldoh in, thempupa koma che a panpina thum ding chu ahin gel lha tan ahi. Hitichun Pasei in jong ajinu koma, thempupa koma ache ding dan chu ahetsah in, chule ama jong akipui ding dan chu ahetsah in, hitichun ajinu chutoh amanin jong thempupa kom jon dinga akigong lhon tan ahi. Hitichun, Pasei le ajinun jong thempupa kom lang chu ajon lhon in, thempupa kom alhun jou va hin, thempupa jah a chun, Thempupa, kachanu hi gam neiten lahmang peh ding eigot peh tauvin. Hijeh chun napanpina kangaicha e, thempupa. Kachanu khu amaho dinga, lengpa chapa dinga adeilhen u ahitah jeh in, nanga kona nakithopina kangaichai tin, thempupa koma chun atao lhon tan ahile, thempupan jong haosapu jah a chun, Khai e, khai e, khosung haosapu, kakoma nahung jeh in kipa thu kasei e. Kakoma nahung ding hi kana hetsa ahi. Keiman vang nachanu hinkho kahuhdoh theilou ding ahin, hijongle kakithopi thei ding ahi. Ven, tun nachanu hi ahung thum u ahitan. Ahung thum seh u hilouvin, ni 10 alhin joule, nakhosung uva hi gam neiten gamsa mel a kilang uva, gamsa sahang tahtah in nakhosung hi ahin chuhboi ding. Chuteng, nakhosung mipite hiche gamsa ho chun atha chai soh kei diu, chuphat le nachanu hi lahmang ding agot diu ahin. Hijeh chun, tun nangin nabol thei pen chu ahile, khosung kiveng tup nom e nati a ahile, masanga pat nachapa aneo laiya kon anu tui buhsa ana don kha ahitan, hijeh chun ni 10 alhin masangin nachapa khu tun lho akisuh naipon, ahinla thahatna pen le thaneina pen jong aneitan. Najinu, amasanu chun gamsunga thaneina le thahatna bana lho ahin, tun ama chu nang khut tah a natha ahin, tun nachapa khut tah a nachanu mama nahuhdoh theina din, lhominu tui buhsa ana don tah jeh in, nachapa lho akisuhna ding le gam neite gamsa ahung kisuhna a kon ama toh akido theina ding le thahatna anei chehna dingin, nangin khosung nahuhdoh theina din, natuiselna tuibuh chu theibong a thal inlang, nathal jou phat le lhominu toh nakitimatpina nathisan chu nangin jong at inlang, nathisan chu theibong a vatlut sah inlang, hiche tuibuh chu toh nathisan ahung kijop mat teng, ni 10 alhin masangsen theibong a chun nathisan le tui chu koikhom inlang, ni 9 alhin ni, ni 10 alhin ni jan ding ahin, hiche theibong a natui koi, thisan le tuibuh kihal chu ladoh inlang, nangin jong nachapa chu donsah le chun, ama hi ahatna seh hilouvin, hiche gamsung thilhate gamsa mel a hung kilang uva, khosung ahin suhboi ding phat le, nachapan hiche gam neite chutoh kido thei ding, ama chu atahsa jouse lho akisuh nung jongle, ipi ti henlang, atahsa chung tel jongle, ama chu le kibit ding, chuteng thahatna jouse a gamsa mel a hung kilangte, hiche gam neite chu aman amun tah a atha thei ahi. Hiche gamsa jong gamsa maimai hilou, asunga gam neite pangsah a hung kilang ahi jeh un, gam neite jong mihemte khutna jong thi thei ahin, ahinla mihemte in atha thei dinga lampi ahahsan, hijeh chun nachapa sehseh in khosung ahuhdoh thei le khosung avengtup ding, nachanu hinkho jong ahuhdoh ding, keiman nachanu hi hin vengtup ing katin, khosung chu aman nahuhdoh theina diuvin pan lakhom tau hite tin, thempupan asei jouva chun, Pasei in jong agel in ahile kidang asa lheh jengin, alangkhat a achapan tuibuhsa ana don ahitah jeh in, khosung ahuhdohna dinga thempupan asei chu abol angaitan ahi. Hitichun Pasei jong khosung langa akinunglen, khosung alhun jouvin, in a phat chomkhat akigel in ahile, achapa Lho ana hi tah jeh in, alunggel chu masanga ana lungset Pahjem chu ahin geldoh in, aman jong Pahjem geldoh puma chun theibong chu akichoi in, alhan umna lang chu ajon phei tan ahi. Song ho chu ahin phongdoh in, twichim kivei chu aman jong gobong a ahin thal in, in langa ahung choi len, Lenchonghoi le asopipa jong gam a ache lhonna a kon ahung kinungle masang lhon in, apan jong gobong sunga chun masanga alungset pen Pahjem toh thempupan asei bangin ana kitimatpi kha ahi jeh in, aman jong akhut chu a-at in, thisan hung valha ho chu gobong sunga twichim set umna a chun avatlutsah tan ahi. Aman jong avatlutsah jouvin theibong chu asingtup chen in, a insung mi hetlouna khat na asel tan ahi. Hitichun, Lenchonghoi le asopipa jong in langa ahung kinungle lhon in, in ahung lhun jou ahin, Lenchonghoi asopipa Thonghao chun sa aletna le jing khat hi ahin polhung kei in ahi. In alhun jou ahin, Lenchonghoi in jong anaopa ahat dan le hiche gamsa atha jong ahelih thu dan chu anu le apa koma asei lhon in, anu le apan jong Thonghao chu Lho akisuh ji lou vangin, Lho ahi lhon dan chu ahe lhon in ahi. Hijeh a ahat dan le asahin poh ho jong ahethem lhon in, hitichun sa ahin poh sunsun chu akho le aveng ho chu ahom un, amahon jong nidang banga chun an anekhom uvin ahi. Ahinla, anu le apa vang alungsung lhon a kipana himhim aum lhon pon, avangset lhon a ahile, achanu hinkho jong achan lo lhon ding, achapa la mihem lhinglou ahi ding tah chu agel lhon in, kipana himhim chu aum pon ahi. Hitichun, phat jong achal ngai bangin, Pasei in jong jan manga ana teppi u, ni 10 alhin na ding, nikhat seh seh bou abat tah jeh in, amahon jong achate ni koma thilsoh umchan ahetsah lhon na ding phat aum talou jeh in, nilhah a chun anu le apan jong Lenchonghoi le asopipa Thonghao chu akou lhon in, inchunga akitunsah lhon in, Pasei in jong achate ni anga chun hitin ahin sei tai. Chate ni, ka it pen lhon le nanu toh ka goulu lhon a kanei lhon, nangni seh seh kanei lhon ahin, tun alang chom cheh a i umdou tah jeh in, nanu toh kagel lhon le kapo jou lhon pon, tunin nakom lhon a seilou thei ahi tapoi. Chapa, nang jong nagollhang tan, tun mihem lhingset jong nahi tah jeh in, na anga nangin khosung nahuhdoh na dinga alampi khat nanei e, chanu. Nang jong nahinkho keini a kona nakigamlhat louna din alampi khat bou aum tai. Hichu ahile eiho insung mama a kon ahin, nangnin gamsunga nache lhon teng nahet lhon lou vanga, hiche theiga naneh lhon chu theiga maimai ahipon, gamsung lengte theiga ahi jeh in, gamsung thilha leng chapa le nang toh kicheng dinga ni 10 alhin ni eiteppi u ahin, tun ni 10 alhin na ding nikhat seh seh bou abat ahitai. Hijeh chun nang jong kigel phan lang, tun nahinkho hi kahuhdoh theina diuvin nasopipa manchah angaiyin, nasopipa seh ahilouvin nang jong thempupa koma naum angai tai tin, asopipa koma chun, Chapa, nang jong hiti hi ahi, tun lah nang mihem lhingsetna kana gel ahin, tun kachotna khonung nana chot khah jeh in, naneo laiya songlei lah a twi chimsetna nadon chu twi maimai ahipon, lhomi twi ana hi bouve. Boi, Tuhin thempupan asei bangin nang jong lho nakisoh thei dinga, chule khosung navengtup theina dinga lampi khat seh seh aumin, hijeh chun nangin jong kasei hi nabol angaitai tin, thil umdan jouse chu achapa ahetsah tan ahile, achapan jong, Kapa, kahung penlhah a pat in nathu kamkhat cha jeng jong kana pelkhah lou ahin, hijongle nadeilou pen chu keiman ho kahet thei masanga kana bolkha ahijeh in, kapa, khosung vang hi kavengtupna dinga nangma nasei bangin lolhing inge katin, thingap chah in khosung hi vengtup inge kati tin, apa anga chun akitem tan ahi. Hichun apan jong, jing nikho alhun ding chu lunggim tah le hahsa tah in ahin ngah tan ahi. Alangkhat a jing nikho jong ahung lhung tan, pasei in jong achanu a-it laisun thempupa kom langa apui phei in, thempupa koma chun achanu adalhan, thempupan jong, nakinungle jouva pat chunga kona gotwi hung khilhan tin, akhilhah jou teng meilom hung kai intin, nakhosung pumpi meilom in atom dimset ding, chuteng ho ahung jin lhah teng gamsunga kon sahang gin nahin jah diu ahin, hiche masanga chun nabol dinga lom le kana seipeh chu hin boldoh tan, chutilou lampi dang aumpoi tin, haosapu jong akinungle a khosung alhun jouvin, khosunga lhang asam tan ahile, khosung mipite jong ahung kikhom un, akikhop jouvun, aman jong thempupan asei bangin insunga asel theibong chu aladoh in, thilsoh umchan jouse chu khosung mipite anga chun asamphong in, khosung mipite ahetsah tan ahi. Aman jong ahetsah jou toh kitoh in, gobong sunga akoi hiche twibuh le thisan ana koi hal chu aman jong khosung mipite anga chun achapan adon dinga apedoh tan ahi. Achapa apehdoh jouva chun achapan jong hiche twibuh chu adon tan ahile, kining louva go ahung jun, go ahung juh chu ahat bal jeh in amaho jong insunga alut khom un, haosapute ina khosung mipite sese akisukhom un, akisukhom jouvun, molchung langa pat meilom ahung kitol suh in, meilom ahung kai jin, khosung pumpi chu aumkol jengin ahi. Hitichun phat chomkhat jouva hin khosung sah langa gammang sunga kon gamsate aham gin le ahusan gin u ahin jah un, khosung mipite chu akicha soh kei jeng un ahi. Hichun haosapun jong ameithal ahin kilah doh in, khosunga gollhang ho le achat gangthei ho koma chun, nameithal u kilah doh un, khosung ivengtupna diu le ihinkho cheh u kihuhdohna dinga ipankhom u angaitai tin, meithal cheh ahung kilah doh un, alangkhat a mei jong aha jin cheh cheh in, mei jin lhah jouvin, pasei achapan jong lhomi twi le apa thisan twi adon jouva hin, aum sunga kon aum thim thei tapon, atahsa chung le apuma athah alhan, ama jong insunga aum theilou ding phat in, pollanga chun achomdoh in ahile, khosung mipiten jong adatmo lheh jeng un, haosapun jong datmo hih un, aphat alhing ahitai, tia asei jouvin, khosung lailunga chun thomhao chun achon phei in, khosung lailung aphah jou toh kitoh in, atahsa chunga kon mol ahung kehdoh in, mol akehdoh jouvin, akengtin le akhuttin ho ahin jidoh in, ama jong amol akelhing jouvin, atahsa alen cheh cheh in, lho ahung kisuh tan ahi. Lho akisuh jouva hin, lho dang toh bang louvin, atahsa jong alen lheh in, akengtin le akhuttin ho jong asao thei lheh in, atahsa phut le akengtin le akhuttin ho a kon kichat chat ana um jengin ahi. Alangkhat a meijing lah a kon thempupan asei bangin, gamsa sahang tahtah ho chu sahing mel pu louvin, atahsa u jong alen thei lheh in, atahsa u aletna banin, amitchang u asan jel jun un. Hiche gamsa ho chun aham matot thun khosung langa ahung chom suh tauvin ahi. Hitichun khosung lailunga um Thonghao in jong lho akisoh nungin gamsa ho hamgin chu ahin jah jah in, aumna a kona ama jong chunglang chu aven aham tan ahile, khosung mipiten haosate in a aumna muna kon amahon jong khosunga lho aham masanga gamsa ho ahamgin le lho ahamgin ajah jah un, achat gang thei ho le khosunga haosapu Pasei in jong ameithal chu akidom in, gollhang ho jah a chun polanga ngah tau hite tin, amahon jong polanga chun ahin ngah un, ameithal luluh san koi un, gamsa sahang tahtah ahung chop suh ding chu angah tauvin ahi. Hitichun chomma kah louvin khosung sah langa kona gamsa sahang tahtah ho chun thingna louna kiling dehduh a, khosung lang jona ahung chop suh amumu un, amahon jong khosung sah lang chu meithal a adoi un, gamsa sahang ho chu ahung chop suh diu angah tauvin ahi. Hitichun khosung lailunga pang Thonghao in jong khosung sah langa kon thingna louna akilinna a kon gamsa len tahtah sahang tahtah ho khosung lang jona ahung chop suh amumu in, aman jong akengtin le akhuttin ho ajisauvin, atahsa asang lenin khosung sah langa sahang tahtah ho hung chop suhna lang chu achomto tan ahi. Gal a pat a chun haosapu le khosunga gollhang hon jong lho aletna let jeng khosung lailunga pat khosah lang jona achopto ahin mu un, khosunga gollhang ho chun kidang asa lheh jeng un ahi. Ahinla haosapu vang achapa ahi ding ahin, gal ajo diu ham ajo lou diu ham alung akham lheh jengin ahi. Hitichun gamsa sahang ho jong khosung ahung chop lutna toh kitoh in, lhon jong gamsa sahang ho chu ban neicha a ahin itih in, gamsa sahang ho chu ahin kidoupui tan ahile, gamsa sahang ho jong sa maimai ahilou jeh in athao ahat lheh jengin, alangkhat a lho jong lho maimai ahi kit lou jeh in, akhuttin le kengtin manchan gamsa ho chu alol avaopi in ahile, atahsa le alu akikhen in, aban atho kit tapouvin ahi. Hitichun gamsa sahang hon jong lho chu ban neichan ahin itih un, alangkhat a gamsa sahang ho chu beitih ni umlouvin gammang sunga kon abanban a ahung chom un, lho chu ahin itih un ahile, lho jong ahat lheh vangin gamsa ho atam val jeh in, lhon jong alel cheh cheh jengin, alangkhat a atuh khah le amai khah a chu aman jong atahsa ho tel dehduh a chun abang, atahsa apum a chun avao keh apin, abang chu alu le apum alekhen peh jin ahile, atahsa avao khah pehpeh chu gamthilhate jong abanban a athi un ahi. Ajeh chu thempupan adoithu mangcha a theibong chu asop khum jeh in, theibong chu toh kithu a thisan le tuibou adonna a kon hatna anei joh ahi. Alangkhat a lho jong chutia apan jing laiyin, gamsa sahang phabep pi chun ahao u le akhuttin le akengtin mangchan lho chu ahin bo un, akit un, akhut un ahile, lhon jong ahin lel cheh cheh in, gamsa hang ho atam val jeh in lho jong achat bu tapon ahi. Alangkhat a haosapun jong khosung lailunga thilsoh amumu in, mi phabep pi chu akouvun, gal a pat in meithal a chun akap mun ahile, gamsa hang ho chu iti akap khah vang un, gamsa hang ho chu athi mong mong pouvin ahi. Alangkhat a haosapun jong achapa lho kisuh nunga jong lho seh seh in ajo lou ding ahet phat in, khosung mipiten thina chan gei atuh diu ahet phat in, lainat tah le lhase tah a chun achanu pedoh dinga kigel lhan, ama jong ameithal koilhah pumin khosung mipite umna lang ahin jon in, khosung mipite umna apha pha in, ama jong angai laitah achanu pedoh dinga akigel lhah pumin, khosung pam langa thempupa in lang chu ajon phei in, thempupa kom alhun jou jouvin, thempupa jah a chun, Thempupa, igal u hi ijo diu katahsan tapoi. Kangai pen kachanu kahin lai sungin, ama hi khosung mipite kathi chai sangun pedoh jing tau hite tin, thempupa koma chun asei tan ahile, thempupan jong gal ajo lou diu chu ahen, alangkhat a lho jong athi ding kon ahi het phat in, thempupan jong gamsung lah a lengte lah a jong thunei pen le vaihom pen gamsung te toh akidou jeh un, aman jong athaneina le adoithu a ajo lou ding ahet phat in, haosapu jah a chun, Haosapu, nangin nagel lhah lhah chu kagel lhah ahitai. Eihon jong iti gal hi dou diu ti jong leu hen, amaho athanei nau asang jon, hijeh chun nangin nagel lhah chu apha ahitai tin, haosapu jong lhase tah a akigel laitah ahin, agal jep a kon numei khat hin, Haosapu, ipi dinga kigel cheh a kingaise nahi ham tin, haosapu chu ahin houpi tan ahile, thempupa le Lenchonghoi le apan jong agal jep chu ave un ahile, nungah a iti a ahet khah lou le amu khah lou u nungah melhoi tah khat agal jep uva ana din chu amu un, amahon jong kidang asah u toh ahile, nungah nun jong, Haosapu, kicha hih un, keima hi masanga eina lhendoh sau, gamsunga leng lah lah a thanei pen le vaihom pen, amaho lah a achapa khun kei hi kichelpi dinga eina deilhen u ahin, tun nang chanun kachan bou lou ding ana nei tah jeh in, tun amaho khun nachanu adeilhen joh u ahin, nachanu thisan hi neidonsah tauvin. Chuti ahiloule amaho khu nangho thaneinan gal jou pouvin ate. Keiman nachanu thisan don leng, nachanu banga hinkho kanei thei ding, nachanu mel kaput ding, nachanu tahsa voso kaput ding, nachanu le kei amahon hetkhenna einei talou diu ahi, tia asei jouva chun, haosapu le thempupan jong kidang asa lheh jeng un, amahon jong upai dang anei lou phat un, amahon jong Lenchonghoi thisan chu gobonga ahin lhoh doh un, gobong thei khat alhin jouvin, nungah melhoi tah nu chu ape tauvin ahi. Hichun nungah melhoi tah nun jong gobong thei khat chu Lenchonghoi thisan adon jouvin, nungah nun asei bang banga chun Lenchonghoi maiso ahin pun, atahsa jong Lenchonghoi tahsa put ahin pun ahile, thempupa le haosapun jong kidang asa lheh jeng lhonin, alangkhat a nungah nun jong haosapu jah a chun, Haosapu, najan manga akitepna bang un, tun kei le nang che hitin, hiche theipung noiya chun kei nei dalha le chun, nakhosung uva thilsoh jouse phan tin, meilom jouse kitol mang tante tin, haosapun jong achanu ngaitah a chu thempupa koma adalhan, Lenchonghoi thisan don masanga patna ana deilhen u, gamsung thilha leng chapan leng dinga ana deilhen nu, haosapun akipuiyin, gammang sunga theipung umna lang chu ajon lhon tan ahi. Hitichun, alangkhat a Lhon jong gamsa ho chu ado jou lou phat in, gamsa hon jong lho aban jet lang khat chu apeilhah peh un. Gamsa hang dang hon jong khosung mipite umna lang chu achom suh un. Khosunga gollhang ho le chatgangthei hon jong meithal a itih akap vang un, gamsa ho chu athi mong mong pon ahi. Hichun gamsa hon jong gollhang mi phabep pi chu atahsa ahin maltel un, aha le akhut tin mangchan mihem ho chu ban neichan ahin that in, khosung mipite jong kah le mao ogin chu akithong leu jengin ahi. Alangkhat a haosapu le nungah nun jong theiphung umna aphah lhon jouvin, haosapun theiphung noi chun, Gamneite, tun kakitepna bangin kachanu kahin pui tai, kagamsung u neilha ong un, neilha ong un, keiman kachanu kahin pedoh tai, tin theiphung noi chun aphongdoh tan ahile, theiphung lang jona meilom phabep pi ahung kitol un. Theiphung umna aphah phah un, haosapu le achanu mel a kileng nungah nu jong theiphung noiya aum lhon pet in, haosapun nungah nu chu ahin mu tapon ahi. Nungah nu amu lou toh kitoh chet in, meilom ho jong ol ol a chun molsah lang jona akitol touvun. Alangkhat a khosung langa gamsa sahang tahtah ho jong khosung lailunga khosung mipite akidoupi pet uva chun meilom alesuh un, gamsa jouse chu meilom a amang tan ahi. Meilom a aman jouvin, khosunga meilom ho jong ol ol a chun khosung sah langa gammang chung jona akitol mang tauvin ahi. Meilom ho akitol mang jouvin, jingkho ahung vah lhah ding konin, khosung lailunga um lho jong ahamta thun, akhut khat lang beiyin gammang sung langa achom tou tan ahi. Hitichun, phat chomkhat jouvin, gammang sunga kon haosapu khosung lang jona ahung kile, khosung mipiten amu mu un, kidang asa lheh jeng un. Alangkhat a haosapun jong achapa lho chu ahin hol in ahile, khosung itih ahol vangin achapa chu amu tapon ahi. Hichun khosung mipite jah a, lho chu hoilanga chom mang ham tin adong un, khosung mipiten jong gammang sung jona achop tou dan aseipeh un. Jingkho avah lhah jouvin, khosung lang jonin Lenchonghoi le thempupa khosung lang jona ahung kile chu khosung mipiten amu phat un, kidang asa lheh jeng un ahi. Hitichun, haosapu le thempupan jong thilsoh jouse chu khosung mipite anga aphongdoh lhonin, khosung mipiten jong hiche thu ajah jah un akipah lheh jeng un ahi. Hitichun, phat le nikho achal bangin, khosung mipite jong nidanga achen ngai bangun ahung chengkhom kit tauvin ahi. Ahinla, thonghao lho akisuh jouva, gamthilhate toh akidou jouva, gammang sunga achoplutna pat, aban chu khosung mipiten jong ana nungmu tapouvin. Pasei in jong achapa chu thempupa adong tan ahile, thempupan jong achapa hi lho akisuh paipai dan le mihem mel a akile lah thei talou jeh a, khovahna a aum theilou jeh a, songkul khatna achoplut dan chu thempupan ahetsah in, aban chu anu le apan jong ale nungmu tapouvin ahi. Hitichun, Lenchonghoi in jong asopipa Thonghao, ama jeh a thina chan gei le lho asuh dan ho agel jin, masanga thingpoh a achekhom lhon lai agel jin ahi. Hijeh chun asopipa angai lheh jengin, phatseh in asopipa akou kou jin, "Kanao, kanao, hung kile kit tan," tin jaila ana oi ji tan ahi. Thusim akichai tai, aban ana ngah kit u hite, nabonun mangpha.